жақсы Армани Гауһар ортада. Дайын болсақ, бізде әзірге 18 12 ұпай болды. Қазір бәлкім осы жұп рекорд көрсететін шығар деген ойдамыз. 1 2 3 уақыт. Ал кет. О, кетті. Біреу, бәрі. Екеу, екі. Ай, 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 мына жақ лақтырасың ба? Мына жақ, үш. Оң жақты лақтыра бере. Асық, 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 баяқ, төр. Тоша көзің көре ма? Да, кет, кет. Мына жақ, мына жақ. Күшті көріп кет. Асық, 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 асық ба. Опа, төрт, төрттен, толтырып алайық, төрт, төрттен. Ай, ай, ай. Жеті. Ай, ай, ай. Сегіз. Маған әдемірек. Ай, ай, ауыз бенде қысып ұстап алуға болады. Аха, мына әдемілеп алып көрі атына. Енді мына жақ тамаша, мына жақ толтырды. Ай, ай, асық ба? Оң жаққа қарай кетті. Вот, міне өте жақсы келе жатыр қазір. Аха, давай. Барлық не толатын секілді. Ага, мына жақ, давай кетті. Әлі уақыт бар. Кетеді тек бір минут қана уақыттан асты. Опа, кетті, аяқ кетті. Өте тамаша, төртеуін де толтырды енді. Енді аяқтарына. Қимылдамай, өзің ұрады. Әзірге осы... Аяқ созайын ба, бола ма созы? Бәрі іштің емес, аяқ жағы қиын болып тұр. Аяқ созға бола ма? Болады, аяқ созсаң болады бір аяқтарыңды. Ой, давай. Кешім біздер. А, біреу кетті. Ба десе. Сонымен уақыт бар әлі 30 секунд. Кіші, қатты уақыт десе көмір. Ой, не істеп отырсың? Ой, красавч! Өте тамаша, әлі 15 секунд бақыт бар. Тағы бір өте. Рекорд жаңартуға болады. Арман! Өзіңде қозғалдың, а? А, да, да, истрайш, истрайын ол. Истрайын, да, ортаға лақтың, ортаға. Ортаға лақтың. Әй, әрсен! Уақыт! Гауһар өте жақсы, уақыт біттік, білмеймін қалай бәрін салып алғанды. Бірақ ал есептейтін болсақ, қалай тұр? Тұр ма? 20! Рекорд! Арман айтуыру, қолында қысты, аяғында қысты, бәрін айтуы бірден етті қысты салғызды. Арман Жандалиев және Гауһар Қошымет достар!